Ramsing Ronghang aphan puthot Karbi Recho kangthurthu. SSA pen Diphu Jirsong Asong along okpran kachiraikom asiki kethan kapajut amei kapado. Chandra Hanse chana kevai pangvui kejorlok pen methang ahemtun kachelang-i. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Jangmipo niphai hini arni Ramsing Ronghang aphan ke-ongdung kechokche kelele akoi pisi Karbi Recho anghoi pen pesun tuklong. Bonta pini puthot Arnam pharo atum pen kachingki kachingvai pedothusi puthot ingthurthudetlong. Lin Dokpo Killing artu, Lin Dokpo Rongpi artu, Lin Dokpo Rongcheicho artu, Lin Dokpo Ronghang artu, pangkangsar si Katharbura ahong pharla along do-an alam alun setame chingki chethan padoponlong. Kedamtang keklem kele damde kechokche damde do-an setame Ramsing Ronghang pen puthot kerui thuthedetji aphan ketokjir pen lamchak chipiponsi puthot kai ateng kai amang Karbi Recho aman ingthurpon thulo pusi Katharbura pen pherangke atum angno pangdakpon. Pen arnisi Jangmipo tarik hini adap baji phli apor ahut Ramsing Ronghang Karbi Recho abang ke kechoklem kedam kechokche ajoine pensi padam roklo. Jangmipo tarik hini adap baji phli apor padam roklo. Laso padam rok pen aphi abang ke anpar abang ke chingvai chingsai kadokave amatsi tumi Jangmipo tarik throk abang ke cheprai ponlo, laso non alangli kechokche kelele anta chikubirpo pu alangli chikubir pen ajoine abangsi nelitum anta ingthurthulo, lasi tu kachingvai bom ahut pu Ronghang asor pu nangkoklo, lahai atum abang pinpo mar atum aphan keputot kepusit keperem lahai dokok ajoine pen amatsi nanglitum nelitum aphan nangchingduk nangji pusi, te hor bong tangka pharo pho nangpachingduklo, laso nangpachingdukdet pen aphi abangsi nelitum abang ke ako puthot Ramsing Ronghang Karbi Recho aphan nelitum ako ingthurthutsi kai ateng amang kapachiklem longji aphan nelitum ingthurthudetlo, lasi rapdet aphan ta nelitum pini jakong Jangmi tarik throk pen abang ke kai ateng kai amang recho peman thulo. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. SSA Karbi Anglong pen pini Diphu Jirsong Asong along arlosomar aphan okpran cheraikom aseke kethan kapajut amei padopon. So-arlo aphan rai nangji, so-arlo aphan toklang pathek nangji, so-arlo aphan jakong pathe nangji. Sorkar pen laso alam longle kapaklo longleji aphan, so-arlo aphan karaikomji aphan adun isi keprek chek asai dengponlo. Lake okpran kacheraikomji aphan cheraikom aseke kipi henlo. SSA Karbi Anglong penta toklang ahem along arloso so atum aphan methang solajong okpran kacheraikomji aphan okpran chepherang cheraikom aseke piponbomlo. Laso apharman pini Diphu Jirsong Asong along okpran cheraikom aseke kacharlitang atum aphan ko-an ma seke kethek kethek thelangsi okpran cheraikom aseke kipi kapajut amei padoponlo. Arloso osomar atum solajong apran aphan kachepajok abidi paklang pen ning chetheklong angthek chepaklangpon. Laso seke kethan kapajut amei along Howraghat Development Block a BDO Jiljili Thaosen, SSA a DPO Harsing Rongpi, Prabhat Datta, Wusu akuru Pradip Tisso, Ghana Terang, Kiriti akuru Rasinta Rongpipi atum chetongdun. Angton ajaimek SSA pen Arun Terang si pachunponlo. Non akai apirthe monit kechan kejar akai pinak. Lasonsi pirthe along abangphutin aphan ke sorkar atum ta voreng anghoi pajir lapun-e. Lasi methang kereng nangji avarsai kethek an ason ke choklemdun nangji. Lason thakthaksi Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Panjan Lindok Teron arong amekar Chandro Hanse chana kevei pangvoi kejor pen loksi amethang ahem aret kachelang-ilo. Pirthe along kaselet le lapen sai keklem aning kehang atum ke nahok ta adim aklong do. Lapen kereng avarsai tame choklem thek. Lasi lapuson apor ahut abangphutin setame sai keklem nangji ke akenangsot binong. Lasonsi inut abangphu Panjan Lindok Teron arong amekar Chandra Hanse alangli ke chana kevai pangvoi kejor pen loksi amethang ahemtun chelang-iklo. Amethang achor lapen asomar do-an aphan kapacharli sitame labangso achana kevai pangvoi kejor pen loksi hem rit chelang-iklo pusi alangli pen nangchethandun. Alangli pen kaningje pon tuke Karbi akhei atum sitame sai keklem pangcheng nangpo. Sai keklem along kachepeduk ke akenangsot. Lapen katherak abang pavedet nangji anlote an e-ong kechoji aphan matha jokprok pen long-un pusi alangli pen pherangke atum angno ningje pon. Neli men ke Chandra Hanse pu. Nangli rong ke? Neli rong ke Panjan Lindok Teron arong. Te nangli la chana pini kevai pini kejor ke komantu ningkan pen? Neli pining an ke ningkan phli lo. Ningkan phli. Nangli konat non arnisi angbong kejor dam? Neli arnisi angbong pen an ke helo dam. Neli pu Koilamati, lapen pu Chevang Thupo pu Deithor, la-an ahei thi ke dun. Nangli labangso ahormu pini keparjap pu nangli ko-an tangka padam? Laso apor ahut ke neli chersu dukan so niom tebul pensi kejorlo. Aphi si ako neli cycle pen jorthulo, halabangso ahut ke ador kom he kha apotsi 100 pensi neli parjap. Ante nangli arnisi angbong ko-an lo? Kelong ke rong lapu kejor dam pulote neli 2000 pen pachot, arni pen ke komchot lasonsi kelong. Neli mei meeting along ke neli 3000, 4000 an dak ta kelong dodo. Ante la kadokave hajira la kenam kadokave than-et pen nangli hajira arnisi angbong ko-an lo? Neli hajira 400 pen 500 lapen apachot an an dodo. Ante nangli non na, nelitum Karbi akhei atum lapuson nangli non nangcharlidunji aphan nangli ahin pen kopisi nangli kethan kapari kangtu? Ahok lo, nanglitum neli karju pen neli kipudunji kangtung ke non neli labangso asai klemlo, labangso asai pensi neli piso neli so osomar kepacharli-i, kadokave asai ta neli laso tebul pen lo. Mate laso chana kevai pangvoi pensi neli klemlo. Si neli rat aso aphan, ilitum akhei atum aphan pu kangtung ke lahenlo. Non neli ason atum thakthak le kaprek atum sitame nangbor-idun ba klem asonte hingno ni la ale do-o. Chepeduk abang chepeduk nangji, chepeduk pen ale do. Therak redet. Therak redet nangji. Si konat mana sitame neliphan pen nang-an akiru do. Neli labangso keklem pen apot. Si ilitum Karbi atum sitame non ke ketherak abang si bikok ra. Lason abeha le ilitum choklem asonte kadokave atum ta chingthurji, lasonsi neli matha dam. Te la nangli klembom ahut komat nangpasiksak ason dodo ma nang? Neliphan nangpasiksak abang ke non kedamtang an aningkan along ke ave, non neli prang alam neli. Nilip pen Peter Teron report, KAT News. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang Jangmipo niphai 6 arni Borlangpher Range keparlo Balunala pu Uronpi habit along thengpi kanghu pu abirta alongsi ingnam raikom asaikhi atum pen adim along an palidamsi kanghu athengpi kenepdunlong abirta KAT News asahem along birta nangpale. Western Borlangpher Ranger Probin Rongpi, Beat Officer Peter Tisso, Central Range Forest Officer Babu Rongpi lapen Khangar Bosti Beat Officer atum japonsi adim along an palidamlo. Kanghu athengpi truck ihum nepdunlongsi ingnam raikom asaikhi atum chepardeng longlo. Bonta habit ingnam kethepik avarsai to-ensi kanghu atum katlongjuilo pusi ingnam raikom asaikhi atum pen nangpachinidun. Keneplong chek athengpi forest asaikam aron adeng pen seize pondetlo. Pirthe adangpi along botor bokan pen chenglok monit lapen chethe kedo api aphan anta tongmon keme mate oxygen kipi lake thengpi thengphrang henlo. Karbi Anglong lapu-an kelirsip pi alongri tame nonke thengpi thengphrang kapakrep-et ajok aphrang ason kelirsip abolon abang avedet tanglo. Laso ajok kaphang-ok tame nonke aphrang pen pangbar damlote kelirchet asonsi nangdokoklo. Sitame non malom monit atum kereng avarsai kave ajok thengpi kanghu asai keklem atum ta nanglitpik tanglo. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkangpi Dolamara Northern Range keparlo kedamtang Jamipo niphai 6 arni kangsam porphai 4 apor malom ingnam raikom saikhi atum pen jasemet Dolamara Range Deputy Ranger Bimol Teron pen japonsi Dolamara Police atum pen kanghu athengpi nepdun cheklo. Lasonsi pherangke adilung atum aphan Deputy Ranger Bimol Teron lapen Dolamara Police Station OC Laskal Ahmed atum nangkethandun atengke bangso athengpi ke kejor mate kesupplyji pura adim along pangsom thuplo. Sitame labangso athengpi kapangsom vek atum aphan neplongledetlo. Lasi thengpi kanghu atum aphan sorkar pen kapangdak pon tanglo. Lake shoot and sight aphan sorkar ahukum do, lasi thengpi kanghu atum ingtong serak nangji pusi nangpachinidun. Nelitum kethanum edo long nelitum aphan non malom angsong pen ma CCF office pen nelitum aphan sodak pen thengpi aphuthak, thengpi kanghu aphuthak nelitum aphan Rita Levi aphan order do. Laso atengsi nelitum non malom arju pupe, kirlo pe, arnam lo pupe thang pe nelitum duty cheklem nangkoklo. Lasi patumi ta nelitum pu atok anu dam pen truck 33 ba gari nelitum thekdam longlo lapen ke loge loge nelitum thekdam longlok pen truck 33 nelitum ladak local amonit nelitum pen hire korisi, mane bhara korisi, ba labour sebar cheponsi nelitum 33 agari patumi seize longlo. Lapen laso athengpi abang nelitum patumi amatsi nelitum range along chepondamlo. Ako puthot ta pini ta. Kene nelitum lason thaksi pini ta patrolling vanglo, joint patrolling, police atum pen. Lamat ke pini ta ako 2 agari, 2 bak do agari athengpi nelitum theklonglo, alo non nelitum laso agari ta truck hangsi non ponlo. Ante labangso athengpi ke ante safety ko-an bak do sir? Pudam ete a-piece non ko safety bak thelang nelitum. Abang ni ni. A-piece abang ke 100 sosi choji kini. Oh. Lason thaksi non la kevang kelang ani asitame nangtum lason. Nelitum klembom. Nelitum duty abang klembom. Tangte nangtum jasemet lason kematha do ma, nani lason kepatu along ason lason dolang ason si do. Non ako ke lason ke ave seta do tahai mani pu abang ke. Nelitum mathalo lasi ke-Rita Levi abang nelitum klembom. PS staff আৰু ডলামাৰা range staff, আমি jointly operation কৰি প্ৰায় 200 কেবিমান কাঠ জব্দ কৰিলোঁ আৰু এই কাঠখিনি আমি ডলামাৰা ৰেঞ্জ অফিচত আপোনালোকৰ এই কাঠ জব্দ কৰি পেলাই আপোনালোকৰ কোনোবা ইনফৰমেশ্যন এনেকুৱা দিয়া মানুহ আছে নেকি? আমি চ'ৰ্চৰ পৰা খবৰ পাইয়ে আমি Dolamara pen Rangsina Bey report, KAT News. Pini abirta abang ke la-ansi kangton-iklong.